Clodforwch yr arglwydd, gelwch ar ei enw, mynegwch i weithredoedd ymysg y bobloedd, cenwch iddo, canmolwch ef, ymddiddenwch am ei holl ryfeddodau ef, gorfoleddwch yn ei enw sanctaidd, llawynachyd calon y rai a geisiant yr arglwydd. Gadewch i ni weddio. O Dduw ein Tad, ni yn diolch i ti bod cyfle newydd gyda ni nawr hyn o i agosau ata ti ac i ddod o arglwydd a'n moliant a'n clod i ti ac yn enwedig o arglwydd ar ddiwedd flwyddyn ni i ddod am diolchgarwch gyda Frondi am dy ffyddlondeb i ni dros gydol y flwyddyn. Ni yn diolch i ti ein Tad, mae Duw ffyddlon ydw i ti. A gyfynwn o arglwydd yn awr i ti i ddod i'n plith. Gad i ni wybod o arglwydd a theimlod y bresenoldeb o arglwydd gyda ni. Helpa ni o arglwydd daddoli ti, helpa ni o arglwydd i eistedd o dan y gair o arglwydd. Helpa ni o arglwydd i weld Iesu Grist yn arglwydd ac yn waredwr digonol i'n heneidiau. O arglwydd clyw ein gweddiau felly, yn enw Iesu ein arglwydd. Amen. Wel, gadewch i ni droi at yr emyn cyntaf sef Mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb, mawr yn gwisgo natur dyn, mawr yn marw a galfaria, mawr yn meiddi angau ei hun. Gadewch i ni foli'r arglwydd.
Wel gyfeillio, ond yna tro cyntaf erioed i mi ganu'r pennill ola na. Ond mae'n pennill wych. Ond gadewch chi ddijoi at Efengil Matthew am ddarlleniad. Mae'n ymwneud â genedigaeth yr arglwydd Iesu, ond hefyd mae'n ffordd i'n harwen ni mewn i swper yr arglwydd. Felly Matthew y benod cyntaf, a darllen o'r 19 adnod yn y benod cyntaf. Gadewch chi ni rando ar air Duw. Fel hyn y bu genedigaeth Iesu Grist. Pan oedd Mair ei fam wedi i dyweddio i Joseph, cyn iddynt ddod at ei gilydd, fe gafwyd i bod hi'n feichiog o'r ysbryd glân. A chan i fod yn ddyn cyfiawn, ond heb ddymuno ei chywilyddion gyhoeddus, penderfynodd Joseph i gŵr i gollwyn y maith yn ddirgel. Ond wedi iddo gynllunio felly, dyma angel yr arglwydd yn ymddangos iddo mewn breuddwyd a dweud, Joseph, fab Dafydd, paid â gofni cymryd Mair yn wraig i ti, oherwydd y mae'r hyn a genhedlwyd ynddi yn deillio o'r ysbryd glân. Bydd yn esgor ar fab, a gelwi ef Iesu, a mae ef a wareda i bobl oddi wrth ei pechodau. A digwyddodd hyn oll fel y cyflawnid y gair a lefarwyd gan yr arglwydd trwy'r proffwyd. Wele, bydd yr wrwyf yn beichiogi ac yn esgor ar fab, a gelwir ef Emmanuel, hynny yw, o'i gyfieithu y mae Duw gyda ni. A phan ddeffrodd Joseph o'i gwsg, gwnaeth fel yr oedd angel yr arglwydd wedi gorchymyn, a chymryd Mair yn wraig iddo, ond ni chafodd gyfathrach a hi hyd nes iddo esgor ar fab, a galwodd ef Iesu. Mae ni'n rhoi diolch i'r arglwydd am y darlleniad o'i air. Gadewch chi ni dod at yr arglwydd mewn gweddi. Gawn ni weddio. O arglwydd ein Duw, ni'n cydnabod yn awrth i ni dod ger bron orsydd gras. Mae ti yn unig sydd Dduw. Ti yw'r unig wir arbywiol Dduw, yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân. Cydnabod o arglwydd, darglwyddiaeth, mae ti o arglwydd sydd frenin, a rwy ti yn sofran o arglwydd dros y byd a greaist. Cydnabod o arglwydd, mae ti yw y creawdwr, yn y dechreuad, creais ti o Dduw, y nefoedd, y ddeiar, y môr a phob peth sydd ynddi. Ni hefyd o arglwydd yn cydnabod mai ti a'n creodd ni, a'r dy lun a ddelw di dy hun. Ni'n cydnabod mai yno ti yr ydym yn byw ac yn symud ac yn bod. A ti hefyd o arglwydd sy'n cynnal y byd, a rwy ti'n dal pob peth at ei gilydd trwy dy air di. Ac o arglwydd ar ddiwedd flwyddyn arall, ni'n dod felly gyda mawl a chlod i ti, a gyda diolchgarwch gyda fron di am dy holl help, dy holl heilioni, dy holl ras o arglwydd ni wedi profi trwy gydol y flwyddyn. Ni'n diolch i ti o Dduw ein tad, mae ti a fi'n cynnal ni o awr i awr, o ddydd i ddydd, bob wythnos o'r flwyddyn sydd wedi mynd heibio. Ni'n cydnabod o arglwydd yn ddiolchgar, bob profiad o thaioni di, pob rhodd
Ni wedi derbyn o arglwydd oth lawdi. Ni'n cydnabod o arglwydd y roddion i ni, a dod o arglwydd a dweud diolch. Diolch am ein cynnal ni yn gorfforol, ond diolch hefyd am ein cynnal ni yn ysbrydol. Ni'n diolch i ti am y bendithion ysbrydol ni wedi profi. Ac o arglwydd mae rhai ni gyd wedi dod i ni trwy dy fab di, yr arglwydd Iesu Grist. Felly diolchwn i ti amdano fe. Ni'n diolch bod ni wedi cael cyfle o arglwydd i gofio unwaith eto genedigaeth dy fab di. Bod ti yn dy ras ac yn dy gariad wedi anfon dy fab i fod yn waredwr pechaduriaid. Bod ti wedi trefnu ffordd i'n gwared ni o'n pechod cas. Ni'n diolch i ti am dy ras di yn ein bywydau ni hefyd. Ni'n diolch bod ti wedi datguddio dy fab i ni trwy waith yr ysbryd glân. Bod ni wedi dod felly i edfarhau a chredu y mab Duw, ac o arglwydd ni'n diolch i ti am y bendithion sydd wedi deillio o hynny, yn wir pob bendith ysbrydol yn y nefolion leoedd yng Nghrist Iesu. Diolch am fyddeiant ein pechodau. Ni'n diolch bod ni yn iawn gyda ti yn nawr, ein gwisgo a'i gyfiawnder yr arglwydd Iesu yn hardd ger bron y tad. Bod ni nawr o arglwydd yn blant i ti, yn rhan o'th deulu di, yn feibion ac yn ferched i'r arglwydd Iesu Grist ac yn a ti ein tad. Ni'n diolch i ti am hynny, a diolch am y gobeith sydd gyda ni ynddo fe, y gobeith o fywyd tragwyddol, etifeddiaeth anrhygredig, di-halogedig, di-ddiflanedig, yng nghadw yn y nefoedd i ni. Ni'n dod felly arglwydd gyda'n diolch a'n mawl ger dy fron di, a gofyn i ti o Dduw i dderbyn ein haddoliad heno. A gyfynwn o Dduw wrth i ni dod eto gyda Beibl agored, gyda dy air di o'n blaen ni. Ni'n gofyn i ti i'n llefaru a ni trwy dy air di. Ni wedi clywed o arglwydd trwy'r flwyddyn ar hen efengil, ond ni'n caru'r hen efengil o arglwydd. Ni'n caru clywed o arglwydd ar hen efengil, yr efengil am Iesu Grist, ac yn dau wedi ei groeshoelio. A gyfynwn heno, yn dy ras, bwyda ni eto trwy dy air di. Pwynta ni o arglwydd i Galfaria tro fy wyneb, a'r Galfaria gwyn fy myd, o Dduw, gad i hynny fod yn wir yn ein profiad ni heno. Mae gwyn ein byd o arglwydd yw bod yma a chlywed eto am y groes, clywed eto am dy fab di, a chofio i ras o arglwydd tuag atom yn y bara ac yn y gwyn o arglwydd wrth i ni cymuno a'n gilydd. Ni'n troi felly atat a gofyn am dy fendith di ar ein hoedfa. Ni'n cyflwyno y flwyddyn newydd i ti arglwydd. Ni ddim yn gwybod lot o bethau bydd yn digwydd arglwydd, ond ni yn gwybod bod ti yn dduw ffyddlon. Ni'n credu arglwydd mae ti'r anghyfnewidiol Dduw, y Duw sydd ddim yn newid o un genhedlaeth i'r llall. Ni'n credu yn yr arglwydd Iesu sy'n aros byth yr un, ac felly o arglwydd fe allwn ni ymddiried yno ti, ymddiried yn dy addewidion, a gyfynwn o arglwydd helpa ni i ymddiried yno felly, helpa ni gyflwyno'r newydd ein bywydau i ti, i bwyso ar yr arglwydd Iesu Grist, i bwyso arno fe o arglwydd ar gyfer iachawdwriaeth, i bwyso arno fe o arglwydd ar gyfer bob peth yma yn y byd. Cyflwynwn felly ein hunain i ti, cyflwynwn hefyd ein gyfidiau, ein beichiau,
Gweddiau'r anghynt ei teulu arglwydd, ni yn deheu efallai i rai o'n teuluoedd ni i ddod i adnabod yr arglwydd Iesu, bydd yn rasol o arglwydd, bydd yn tregarog, ac edrych ar ein teuluoedd ni mewn tregareg, achub o arglwydd i'r eithaf, y rai o arglwydd sy'n dod a chredu yn o ti. Dod felly yn gweddiau, madde ni yn awr ein pechodau am beiau, yn enw ac yn heiddiant, Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Wel, gadewch i ni ganu yr ail emyn, cofir mwy am Bethlem Jiwda, testyn can, pechadur yw yr ail emyn. Wel, hoffwn ni droi am ychydig heno at Efengil Matthew, y benod cyntaf, ac adnod 21, neu'r ail rhan o adnod 21, mae'r adnod hon yn addas iawn yn briodol cyn dod at y bwrdd cymyn, a hi a esgor ar fab, a thi a elwi i enw ef Iesu, o blegyd e fe, a wared i bobl oddi wrth ei pechodau. A geiriau yna o blegyd e fe, a wared i bobl oddi wrth ei pechodau. Nawr, mae Matthew yn y benod cyntaf o'i Efengil wedi bod yn cyflwyno i ni yr arglwydd Iesu Grist. Yn gyntaf, cyflwyno Iesu y dyn. Cyflwyno Iesu, mab Abraham, mab Dafydd, ac oedd hi'n bwysig i wneud hynny. Wy'n hoff iawn o wylio
rhyw raglen ar y teledu, Fake o Fortune. Sa'n gwybod os chi wedi gweld Fake o Fortune. Mae'n sôn am rhyw art neu rhywbeth. Mae rhywun yn dod ac yn dweud mae gyda fi rhyw llun o Picasso. Maen nhw yn treol gweithio mas ai Fake neu Fortune yw hi. Ar un o'r pethau maen nhw'n gofyn, a dyma lle maen nhw'n dechrau, maen nhw'n gofyn beth yw'r provenance. Beth yw'r provenance? Hynny yw, oes na rhyw llinell allwn ni tynnu nawr o'r flwyddyn peintodd Picasso y llun i'r flwyddyn nes ti prynu y llun, os na rhyw provenance, os na rhyw unbroken line. Ac os maen nhw'n ffeindio bod na unbroken line, bod na provenance, wel, mae hynny yn mwy na hanner ffordd i profi bod hyn yn ffortiwn, bod gyda chi miliynau o bunnoedd yn y llun na. Nawr te, yr un yw'r cwestiwn yn ddyn ar arglwydd Iesu Grist. Dyma Iesu o Nazareth, ac mae Iesu fan hyn, mae Matthew yn honni, mae Iesu yw'r Meseia. Yr un addodd Duw i anfon yn yr Hen Testament. Nawr, gadewch i ni ofyn, beth yw'r provenance? Mae'r Hen Testament yn dweud, rhaid iddo fod o deulu Abraham. Rhaid bod yn fab i Abraham. Rhaid bod o lwyth Jiwda. Rhaid bod o deulu Dafydd. A allwn ni nawr gweld bod hyn yn wir. A dyma Matthew yn profi hynny. Mae'n dweud, wel, drychwch trwy Joseph a trwy Mair, mae'r arglwydd Iesu Grist o deulu Abraham, o lwyth Jiwda, o deulu Dafydd. Ac felly, dyma y real thing. Dyma y Meseia go iawn. A mae'n dangos i ni hynny, mae dyma Iesu y dyn. Ond mae'n llawer mwy na dyn, wrth gwrs, oherwydd mae Matthew wedyn yn mynd ymlaen ac yn dweud am enedigaeth yr arglwydd Iesu a sôn am y ffaith mae oedd enedigaeth yr arglwydd Iesu neu cenhedlu yr arglwydd Iesu yn wyrth. Mae'n dweud wrth Joseph bod hi yn feichiog o'r ysbryd glân, ac oedd rhaid i hynny o fod, wrth gwrs, a mae mab Duw hefyd oedd Iesu Grist. Mab Abraham, mab Dafydd, mab Duw. Ac ni wedi canu amdano, wrth gwrs, hyn o ni'n wedi yn yr emyn cyntaf na, mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb, Titus Lewis Cyfyrddin, yn dweud mawr yw Iesu yn ei berson. Mawr fel Duw a mawr fel dyn. A dyna beth ni'n credu fel Gristnogion. Ni'n credu bod Iesu yn ddyn ac yn Dduw mewn un person, yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n ddyn i gyd ymdeimlo yn holl gwendidau i gyd. Mae'n Dduw i gario orsedd dros diafol, cnawd a byd. A dyma yr arglwydd ni'n dilyn, dyma'r arglwydd ni'n caru. Yr arglwydd Iesu Grist sy'n Dduw ac yn ddyn mewn un person. Ond ni'n darllen fan hyn, a dyma lle wi am aros heno yn adnod 21, mae'r angel yn rhoi datguddiad i Joseph o waith yr arglwydd Iesu. Mae'n sôn am ei berson, wrth gwrs, ond wedyn mae'n mynd ymlaen i ddweud am ei waith. Mae wedi cael ei eni, fe elwir ei enw ef Iesu. Wel pam? O blegyd i fe a wared i bobl oddi wrth ei pechodau. A dyma yr angel yn sôn i Joseph am genedwri, am waith, am swyddogaeth yr arglwydd Iesu Grist. Mae
bod yr arglwydd Iesu wedi dod yn waredwr pechaduriaid. A dyna wrth gwrs yw ein angen ni. Mae angen gwaredigaeth, mae angen iachawdwriaeth arnom ni. Mae angen i ni cael ein achub o'n pechodau. A dyma beth mae Duw wedi gwneud wrth anfon yr arglwydd Iesu, mae wedi darparu gwaredwr. Mae wedi rhoi gwaredwr, mae wedi rhoi achubwr, mae wedi rhoi rhywun i ni sydd wedi ein hachub ni o'n pechodau. Ac yn yr adnod yma, neu ail rhan o'r adnod, mae yna 4 peth wi am sôn amdano heno ynglyn â'r arglwydd Iesu fel gwaredwr. Mae yna 4 o bethau mae Matthew yn dweud yn y geiriau o ble gyda fe a wared i bobl oddi wrth eu pechodau. Y peth cyntaf, mae Iesu yw'r unig waredwr. Iesu yw'r unig waredwr. Ef ac ef yn unig yw y gwaredwr. Gwrandewch ar eiriau Matthew, maen nhw'n blaen, mae'n dweud, ac fe a wared i bobl. Fe, nid rhywun arall, ond fe ac fe yn unig. Dim ond un mae Duw wedi anfon i'r byd i fod yn waredwr i bechaduriaid. Dim ond un mae Duw wedi anfon i'ch gwaredu chi heno oddi wrth eich pechodau, yr arglwydd Iesu Grist. Mae'r Testament Newydd yn glir ar hynny. Mae Pedr yn pregethu yn llyfr yr Actau ac yn dweud mae un enw y mae Duw wedi ei rhoi i ni gael ein hachub trwyddo. Mae Paul yn dweud mae un Duw sydd ac un cyfryngwr rhwng dyn a Duw, y dyn Crist Iesu. A Iesu ei hun yn dweud, mae fi, a neb arall, mae fi yw'r ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. Dyw neb yn dod yn dyfod at y tad, ond trwy fi. Ac felly mae Gristnogaeth yn exclusif. A pa i fod â chywilydd am hynny? Mae gwir Gristnogaeth yn exclusif. Ni'n pregethu mae Crist yw'r unig gwaredwr. Ac mae rhaid dod trwyddo fe at Dduw. O'n i'n darllen yn y papurau dyddiol tua mis yn ôl oedd y brenin wedi galw ryw round table discussion yn Windsor, wi'n meddwl, a wedi gwahodd pobl o bob crefydd bron i'r round table discussion. Ac yn ôl y brenin, fe ath e'n dda iawn. Oedd rai Muslims, ac oedd Iddewon, ac oedd Hindus a Buddhists, ac o'na 2 esgob o'r eglwys hefyd. Wel, na fe, un crefydd oedd allai gweud hynny, oedd ar goll, Cristnogaeth Beiblaidd. Ac os oedd, pe bydde na rhywun wedi bod na oedd yn credu'r Beibl ac yn Gristion go iawn, bydde round table discussion wedi torri lan mewn hanner munud. Oherwydd bydde'r Cristion wedi dweud rhywbeth fel hyn, wel, gyfeillion, wi yn eich caru chi, yn gyfeillion, ond wi eisiau dweud hyn, chi gyd yn wrong. Dim ond un gwaredwr sydd, dim ond un mae Duw wedi anfon i'r byd a'i enw ef yw Iesu.
Ac e fe yn unig mae Dyw wedi anfon, ac e fe yn unig sydd wedi cadw y cyfraith Dyw yn eich lle, a fe yn unig sydd wedi marw dros eich beiau ar y groes. A dim ond un, mae Dyw wedi atgyfodi o'r bedd i profi mae ef yw mab Dyw, ac i profi bod ei waith ef yn waith gorffenedig a derbyniol, a'i enw ef Iesu. Ac felly gyfeillion, wi am eich gwahodd chi i edifyrhau, i troi oddi wrth eich lunod ac i gredu yn yr unig gwir Dduw gan ei fab yr arglwydd Iesu. Wel, dychmygwch, byddai'r round table wedi torri mewn hanner munud. Ond dyma beth mae'r Beibl yn dweud. E fe ac e fe yn unig yw ein gwaredwr. Dyna'r pwynt cyntaf. Yr ail bwynt wedyn, mae Iesu yn waredwr digonol, neu mae'n waredwr cyflawn. Mae Matthew yn blaen fan hyn, mae'n dweud o blegid e fe a wared i bobl. Hynny yw, mae wedi dod i wneud rhyw waith benodol, a mae'n mynd i cyflawni y gwaith, a mae'n mynd i orffen y gwaith. Mae wedi dod i fod yn waredwr, a dyma beth mae'n mynd i wneud. Mae'n mynd i waredu. Ac ar ddiwedd i gwaith, mae'n mynd i ddweud, mae wedi cyflawni, mae wedi wneud, mae wedi orffen. Wi wedi wneud y cwbl, wedi wneud y cyfan. Mae'n waredwr digonol. He's a complete saviour. Os allai roi rhyw eglureb i chi'n gweld, meddyliwch nawr, dychmygwch bod yna rhywun mewn pwll nofio, yn canol y pwll nofio, ac mae'n boddi, mae'n mynd. Reit, a mae yna lifeguard ar ochr y pwll. Gall y lifeguard wneud un o ddau o bethau. Y peth cyntaf y lifeguard wneud yw taflu rhyw lifebuoy. A dweud, wel, come on now te, treiwch cael gafel yn y lifebuoy, treiwch cael gafel yn y raff, ac os cewch chi gafel yn y raff, wedyn newn ni gweithio gyda'n gilydd i'ch tynnu chi i'r lan i ochr y pwll, a gobeithio, os mae digon o nerth da chi nawr i cael gafel yn y raff, bydd popeth yn iawn. Yr ail beth all y lifeguard wneud yw neidio i mewn i'r pwll. Nofio i'r boi sy'n suddo. I grabio fe, roi mewn rhyw ffordd ar ei ysgwydd a nofio ei hunan yr holl ffordd i ochr y pwll. A wy'n tynnu fe mas a wneud yn sicr bod e'n saff ar ochr y pwll nofio. Nawr te ffrindiau, mae rai pobl yn credu mewn rhyw Christ sy'n just yn taflu lifebuoy. Christ sydd wedi dod i'r byd wedi mewn rhyw ffordd marw dros bechaduriaid ar y groes, wedi gwneud iachawdwriaeth yn bosibl, ac wedyn mae'r arglwydd wedyn yn dweud, wel, mae drosoch chi chwi nawr, reit, draw i chi, os allwch chi cael gafel ar Iesu, os allwch chi cael gafel ar y raff, treiwch. Mae iachawdwriaeth yn bosibl, a mae Iesu wedi wneud iachawdwriaeth yn bosibl, ac os cewch chi digon o nerth i daflu eich hunain ar yr arglwydd Iesu, bydd popeth yn iawn, ac wedyn treiwch, wedyn padlo yr holl ffordd i gan yn wlad.
Nawr, mae'r arglwydd Iesu fan hyn yn waredwr wahanol. Mae'r gwaredwr mae Matthew yn dweud amdano, mae'n waredwr sy'n neidio i mewn i'r pwll nofio. Ac yn nofio at y pechadur. Ac yn cael gafel arno. Ac yn ei dynnu o'r pwll. Ac yn rhoi y pechadur ar ei ysgwyddau a'i cario fe i'r lan. Mae'n waredwr digonol. Dath e mewn i'r byd i wneud waith penodol, i achub pechaduriaid. Fe nath e y cyfan. Fe weiddodd gorffenwyd ar y groes. Fe atgyfododd y trydydd dydd, ac o'r nef mae'n anfon yr ysbryd glân at y pechadur. Ac mae'r ysbryd glân yn ei nerth yn newid y pechadur, i wneud ein fodlon, i bwyso ar Iesu. Mae Iesu ei hun, fel y bu gael da, nid yn unig mae'n marw dros i ddefyd, ond mae'n mynd i ôl i ddefyd. Lle'r ydynt? Fel y ma nhw. Yn ei bechod. Mae'n ffeindio y dafad oedd ar goll. A dwi ddim yn dweud wrth y dafad wedyn, wel, treiwch nawr eich gorau i ddod yn ôl at y praidd. Na di. Mae'n pigo y dafad i lan. Mae'n rhoi y dafad ar ei ysgwydd. A mae'n cario'r dafad yr holl ffordd. Yn ôl i'r praidd ac i'r gorlan. A dyma'r gwaredwr mae Matthew yn cyflwyno. Gobeithio mae'r arglwydd Iesu, mae wedi prynu'r enaid. Mae wedi wneud y cyfan. Mae wedi talu'r dylid yn llawn. Mae'n achub hyd yr eithaf y rai sy'n dod ato. Ac mae'n ei achub nhw ac yn ei cadw nhw, heb ofni colli'r frwydr na fore na prynhawn. Mae'n waredwr cyflawn, mae'n waredwr digonol. Y trydydd peth, mae'n waredwr i'w bobl. Mae'n dweud fan hyn, o blegu dy fe a wared i bobl oddi wrth ei pechodau. Mae wedi dod i waredu pobl, i bobl. Rhai yma sy'n cael ei alw yn bobl iddo fe. Wel, pwy yw'r bobl yma? Pwy yw'r bobl? Wel, maen nhw'n torf niferus iawn, oherwydd yn y seithfed bennod o ddatguddiad. Maen nhw'n rhy niferus i ddyn i'w gyfri. Maen nhw'n rhy niferus. Mae Iowan yn gweld datguddiad o'r nef, ac mae'n gweld y torf yma, na allai neb ei rifo. O bob lwyth, o bob wlad, o bob cenedl, felly maen nhw'n bobl niferus dros ben. Ond maen nhw'n bobl mae Duw y Tad wedi rhoi i'w fab, i'w achub. Maen nhw'n bobl rhoddodd Duw y Tad yn anrheg i'r mab yn ôl yn rhagwyddoldeb. A dyma Duw y Tad yn y cyngor fore yn rhoi i'w mab dorf o bobl i waredu. A'r arglwydd Iesu y mab yn dweud diolch yn fawr iawn. Ac
oedd hi'n ymyfrydu yn ei bobl, yn ymyfrydu yn yr angweg ma. Yr angweg ma, rai ni gyd, chi wedi roi i mi. O, nai eu cynrychioli nhw, nai fod yn feichiad iddynt, nai fod yn waredwr iddynt, nai fod yn gyfryngwr iddynt. Ac felly, dros dyn nhw, mae'n gadael yn ef a dod i'n byd. Dros dyn nhw, mae'n gwisgo natur dyn. Fe anwyd y Methlehem, a dros dyn nhw, dros ei bobl. Fe anwyd y Methlehem, dros dyn nhw, fe wisgodd natur dyn, dros dyn nhw. Fe ddath i'r byd i fyw bywyd perffaith yn ei lle nhw, i gadw cyfrif y tad yn ei lle nhw. Dros dyn nhw, ath i Gesemane, dros dyn nhw, fe wisgodd y coron ddraen, dros dyn nhw, bu'n gweidi ar y groes, dros dyn nhw, dioddefodd cleddi fi dad, ac fe dalodd i dylid nhw yn llawn ar y groes, fe groesodd allan filiau'r nef oedd yn ei erbyn nhw ar y groes, dros dyn nhw y bu farw, dros dyn nhw yr atgyfododd y trydydd dydd ar ysgynodd i'r nef. Mae ar ddeheulaw y tad yn awr yn eiriol dros dyn nhw. Ac rhyw ddydd yn y dyfodol fe ddaw yn ei ail ddyfodiad i fod nhw gatre i fod gyda fe. I bobl. Rydw allai wybod fy mod yn un o bobl yr arglwydd. Wel, yn y degfed bennod o Iowan, mae Iesu yn sôn amdani'n fel i ddefaid. A mae'n dweud hyn, y mae fy nefaid yn gwrando fan llais i. Ac y maen nhw'n fy nili ni. Felly, os chi yn clywed llais y bugail, mi glywaf dynnu'r lais yn galw arna fi i ddod yn golchi meiau i gyd yn afon Calfari, a chi wedi clywed y llais na yn eich galw i ddod, a chi wedi dod, chi wedi dilyn, a chi yn dilyn yr arglwydd Iesu, chi'n o bobl yr arglwydd, un o ddefaid yr arglwydd. Ond falle bod rhai ohonoch yn dweud hyn o, wel, dwi ddim yn gwybod os dwi un o bobl yr arglwydd. Oeddi hwn yn rhywbeth os exclusif? Mae cyfyr jyst rhyw pobl arbennig? Yn ateb i yw hyn, os chi eisiau'r arglwydd Iesu hyn o, fe allwch ei cael e. Os chi wir eisiau'r arglwydd Iesu yn waredwr hyn o, dere, fe allwch i cael e yn waredwr. If you really want him, you can have him. Ac ewch chi wybod eich bod yn un o bobl yr arglwydd. Y peth ola wedyn, mae Iesu yn waredwr pechyduried. Mae'n waredwr pechyduried. Mae wedi dod i'n gwaredu ni oddi wrth ein pechodau ni. Mae wedi dod i'n gwaredu oddi wrth ein eogrwydd ni a chanlyniadau dragwyddol pechod. Mae Duw wedi darparu gwaredwr oherwydd dyna'n prif angen ni yw am achubiaeth gwaredigaeth o'n pechodau. Tua 2 wythnos yn ôl, ces i llythyr trwy y post. O'n i'n meddwl mae cardyn Nadolig oedd hi. Wel, oedd hi yn rhyw cardyn oedd hi wrth i fod yn Somerset Police. Fixed penalty notice oedd ar y top. A dyma y llythyr yma'n dweud am 1 munud wedi 5 yn y bore, ar y ffordd i maes awyr Bryste, es i dros
40 milltir yr awr. Dwi'n gwybod ble. Mae'n gweud 7 ways, ble bynnag mae 7 way, ond na fe. Ac mae llun go dda o'r car na, mae'n dangos yn glir mae car fi oedd hi. Fixed penalty notice. Nawr te, os ydych chi'n gofyn i fi o dwi'n teimlo'n euog, i fod yn onest, na, dwi'n teimlo'n euog. Un mynd i dweud i 5 y bore, neb ar y hewl. Dim un car, dim un pedestrian, neb ond fi. Ond, a ydw i fi yn euog? A'r ateb yw y dwyf. Oherwydd, nes i torri y gyfraith. Y gyfraith yn dweud, cewch chi mynd 40 milltir yr awr, ond cewch chi ddim mynd 45 milltir yr awr. A beth nes i? Ond torri y gyfraith. Ac felly yn olwg unrhyw barnwr, wy'n euog. Sym ots os wy'n teimlo'n euog neu beid o. Sym ots os mae rhyw barn da fi ynglyn â beth yw dangerous driving neu beth yw careless driving. Sym ots. Y peth yw hyn. Beth yw'r gyfraith yn dweud? O dwi wedi torri y gyfraith. O dwi wedi. Wy'n euog. Ac felly, mae rhaid wynebu y canlyniad. Mae rhaid wynebu wy'n liable. Dyna beth mae'n dweud? Liable. Liable i beth? Liable i dalu cosp. A'i wario teg i'r heddlu yn Somerset, maen nhw wedi rhoi dewis i mi. Naill 100 o ffain a 3 phwynt, neu speed awareness course. So, na beth sa wedi dewis to. Ond chi'n gweld, mae yna canlyniad, mae yna liability, mae yna cost. Na pan ni'n sôn am bechod, a pan mae'r Beibl yn sôn am bechod, mae'n sôn am dor cyfraith. Dyna beth yw pechod. Torri cyfraith. Torri cyfraith Duw. Y cyfraith mae Duw wedi gosod ac yn mynnu ein bod ni yn cadw. A beth yw pechod, ond torri gyfraith. A dyna pam mae'r Beibl yn dweud pawb a bechasant ac ydynt yn ôl am y goniant Duw. Ni wedi torri gyfraith Duw. Ni ddim wedi caru'r arglwydd a'n holl galon, a'n holl nerth, a'n holl enaid. Ni ddim wedi caru ein cymdogion fel ni ein hunain. Ni wedi torri hynny. A mae hynny yn gwneud ni yn euog. Ger bron Duw, efallai chi ddim yn teimlo'n euog, ond chi yn euog, dyna'r ffaith. Dyna'r ffaith. Chi wedi torri y gyfraith, ac felly chi yn euog o flaen y barnwr. A mae rhaid talu dros hynny. Mae yna canlyniad i hynny. Mae'r Beibl yn disgrifio cyflog pechod. Cyflog pechod yw angau. A mae hynny yn meddwl, nid yn unig marwolaeth corfforol, a marwolaeth tragwyddol. Mae'n meddwl uffern, dyna'r cost. A dyna paham mae pechod mor difrifol, oherwydd mae'r cost mor difrifol. Mae'r Beibl yn sôn am profi digofaint Duw. A hynny i dragwyddoldeb. I fod yn uffern. Am dragwyddoldeb. Mae'r canlyniad yn difrifol dros ben. Dyna paham mae'r Beibl yn dweud i ni ffoi oddi wrth y llyd i ddod. Ac i ffoi at yr arglwydd Iesu. A dyma Duw, chi'n gweld, mae wedi darparu
gwaredwr I bechaduriaid yr arglwydd Iesu Grist. Ac mae'n waredwr oherwydd mae wedi dod i'n byd I sefyll yn ein lle ni ac I dalu y cosb yn ein lle. I dal yn aros I rywun I anfon llythyr gyda £100 ynddi. Rywun I dalu y diriw yn fy lle, ond sa'n mynd I cael hwnna wrth gwrs, achos mae pawb yn gweud tough luck. You're guilty. Ond mae Duw wedi anfon I fab mwyn ein achub ni. O canlyniad gweitha allwch chi dychmygu. Digofain Duw. Mae wedi sefyll yn ein lle. Mae wedi dioddef y llyd na yn ein lle ar y groes. Mae wedi yfed y cwpan i'r gwaelod. I hunan a Galfari. A trwy gredu yn yr arglwydd Iesu, mae hynny'n golygu ni bydd rhaid I mi I ddioddef hynny. Mae wedi talu berffaith iawn. Mae wedi troi ymaith digofain Duw oddi wrtho fi trwy ddioddef yn fy lle ar y groes. A mae wedi wneud y cyfan gorffennwyd. A dyna pa mae'r arglwydd Iesu Grist yn waredwr mor werthfawr. A wi am ar ddiwedd flwyddyn just cyflwyno yn awr yr arglwydd Iesu I chi a dweud, wel, os chi heb gredu ynddo, dere ato. Fe yw'r unig waredwr. Mae'n waredwr digonol, mae wedi wneud y cyfan drosoch chi. Sy'n rhaid, dwi ddim yn gofyn dim I chi. Just pwyswch ar ei waith gorffenedig ar y groes. Na gyd. Mae wedi marw dros I bobl I sicrhau a chawdwriaeth. Ac mae'n waredwr I bechaduriaid os chi'n gweld eich hunan yn bechadur heno, mae'n waredwr I chi. A just dere ato. Yn ôl geiriau Morgan Rhys, wel dyma fy ngwaredwr mawr. Amdano caned nef a llawr, pwy ddichon dewi nawr wrth a chafodd brawf o'i ddwyfol hedd. Digonydd pob digonydd yw. Meddyg y mynydd, digonydd pob digonydd yw. Harddwch a chegwch dyn o rhyw, bywyd yn ers fe na'i byw, ti yma a thi draw i'r bedd. Wedi mynd I ganu amdano yn yr emi nesa wele cawsom y Meseia cyfaill, gwerthfawroch garioed ar fi Moses a'r proffwyd I ddweud amdano cyn I ddod. Iesu yw gwir fab Duw, ffrind a ffrynwr, dynol rhyw. Dewch I ni ganu y dydydd emi.